Publii Vergilii Maronis Aeneidis, liber sextus, a versu 847 usque ad versum 853. Excudent alii spirantia mollius aera, credo equidem, vivos ducent de marmore vultus, orabunt causas melius, caelique meatus describent radio et surgentia sidera dicent: Tu regere imperio populos, Romane, memento, hae tibi erunt artes, pacique imponere morem, parcere subiectis et debellare superbos.